မိတ်ဆွေ သူတော်စင်ပေါင်းတို့၊ ဘဝမှာ မရှိစကား ပေးပါစကား မပြောဆိုမကြားလိုကြောင်း ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ ဒီဂါထာတော်မြတ်ကို နေ့စဉ်ကိုးခေါက် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးကြ၊ နာယူပေးကြပါ။ Natthidāni vasanaṃ dukkhaṃ, deyhīti vasanaṃ tathā. Tasmā natthidāni deyhīti, mā me hontu bhavābhave. Natthidāni vasanaṃ dukkhaṃ, deyhīti vasanaṃ tathā. Tasmā natthidāni deyhīti, mā me hontu bhavābhave. Natthidāni vasanaṃ dukkhaṃ, deyhīti vasanaṃ tathā. Tasmā natthidāni deyhīti, mā me hontu bhavābhave. Natthidāni vasanaṃ dukkhaṃ, deyhīti vasanaṃ tathā. Tasmā natthidāni deyhīti, mā me hontu bhavābhave. Natthidāni vasanaṃ dukkhaṃ, deyhīti vasanaṃ tathā. Tasmā natthidāni deyhīti, mā me hontu bhavābhave. Natthidāni vasanaṃ dukkhaṃ, deyhīti vasanaṃ tathā. Tasmā natthidāni deyhīti, mā me hontu bhavābhave. Natthidāni vasanaṃ dukkhaṃ, deyhīti vasanaṃ tathā. Tasmā natthidāni deyhīti, mā me hontu bhavābhave. Natthidāni vasanaṃ dukkhaṃ, deyhīti vasanaṃ tathā. Tasmā natthidāni deyhīti, mā me hontu bhavābhave. ဘုရားငါးဆူး အန္တရာယ်ကင်း၊ ကံပွင့်လပ်ပွင့်၊ စီးပွားတက်စေသော ဂါထာတော်။ Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo muni, Metteyyo pisabuddho te, disī me esantu sabbadā. Etesa ānubhāvena rakkhā devamahiddhikā. Sabbepi sukhitā hontu mama mittā saha sakhā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo muni, Metteyyo pisabuddho te, disī me esantu sabbadā. Etesa ānubhāvena rakkhā devamahiddhikā. Sabbepi sukhitā hontu mama mittā saha sakhā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo muni, Metteyyo pisabuddho te, disī me esantu sabbadā. Etesa ānubhāvena rakkhā devamahiddhikā. Sabbepi sukhitā hontu mama mittā saha sakhā. အလွန်တရာမှပင် ကံကောင်းစေသော ဘုရားခုနစ်ဆူး နမောတဿ ရှိခိုးဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa vipassissa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa vāciṃsissa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa vessāmussa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa kakusandhassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa koṇāgamanassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa kassapassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa gotamassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa vipassissa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa sikhissa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa vessabhussa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa kakusandhassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa konāgamanassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa kassapassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa gotamassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa vipassissa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa sikhissa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa vessabhussa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa kakusandhassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa konāgamanassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa kassapassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa gotamassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhassa. ဤ နမောတဿ ဘုရား ခုနစ်ဆူရှိသော ဂါထာတော်မြတ်ကြီးအား နံနက်အိပ်ရာထသည်မှ ခုနစ်ခေါက် ကိုးခေါက် အနည်းဆုံးထား၍ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်၍ ဘေးအန္တရာယ်များကို ကင်းဝေးလွတ်မြောက်စေ၍ သူတစ်ပါးတို့၏ လုံ့လပရောဂဘေးမှလည်း ကင်းဝေးစေ၏။ မကောင်းသောပညာစက်တို့၏ ဘေးမှလည်း ကင်းဝေးစေနိုင်၏။ လူနတ်များ အထူးချစ်ခင်စေ၍ စီးပွားလာဘ်လာဘများ တည်လာတိုးပွား၍ ငွေလတ်ရွှင်စေ၏။ ပြန်နိုင်အောင် ဆောင်နိုင်မြောက်၍ အခက်အခဲပေါင်းစုံများ လွတ်မြောက်စေနိုင်၏။ အရှုပ်အနှောင် အတားအဆီး ပိတ်ပင်များမှလည်း ကင်းဝေးစေ၏။ မကြောက်မကြာ မတောင့်မတ ဘဝတွင် အေးချမ်းစွာနေနိုင်သည်ဟု ချစ်စရာတို့၏ မြတ်စရာမြတ်များက အမှာစကားရှိခဲ့ပါ၏။ ဘုရားကိုယ်ဆူ နဝင်ဘဏ္ဍာတော်မြတ်ကြီး၊ Buddho sammesi me seṭṭho sārīputto sandiṭṭhine, mesi me nāssa ānando uttare moggallāno, koṇḍañño pubbabhāgasmiṃ purāpe sakkavamati. Upālī nārada ceva aggineyassa yāvato, rāhulo ceva etane te me dadantu maṅgalaṃ. ဘုရားကိုယ်ဆူ နဝင်ဘဏ္ဍာတော်မြတ်ကြီး၊ Buddho sammesi me seṭṭho sārīputto sandiṭṭhine, mesi me nāssa ānando uttare moggallāno, koṇḍañño pubbabhāgasmiṃ purāpe sakkavamati. Upālī nārada ceva aggineyassa yāvato, rāhulo ceva etane te me dadantu maṅgalaṃ. ဘုရားကိုယ်ဆူ နဝင်ဘဏ္ဍာတော်မြတ်ကြီး၊ Buddho sammesi me seṭṭho sārīputto sandiṭṭhine, mesi me nāssa ānando uttare moggallāno, koṇḍañño pubbabhāgasmiṃ purāpe sakkavamati. Upālī nārada ceva aggineyassa yāvato, rāhulo ceva etane te me Tiṭṭhantu maṅgalaṃ. မဟာမိတ်ဆွေသူတော်စင်ပေါင်းတို့ ကံပွဲလက်ပွဲစီးပွားရေးတက်စေဖို့လုံးက ဘုရားဂုဏ်တော်ကိုးပါး တရားဂုဏ်တော်ခြောက်ပါး သံဃာဂုဏ်တော်ကိုးပါး သမ္ဗုဒ္ဓခြောက်ကာရတို့မြတ်ကို နေ့စဉ်မပြတ်ရွတ်ဖတ်ပူဇော်နာယူလေကြပါကုန်လော။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. တရားဂုဏ်တော်ခြောက်ပါး svākkhāto bhagavato dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. သံဃာဂုဏ်တော်ကိုးပါး supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. အရှေ့ကျွန်သမ္ဗုဒ္ဓေ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca sabbadesā sabbaguṇaṃ sabbasukhaṃ labhatu me. Sārāvisāraṃ sarīsāraṃ buddhamātejā sabbaññutañāṇavaraṃ sabbasatthu sabbabalaṃ vinassantu asesato. အနောက်ကျွန်သမ္ဗုဒ္ဓေ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvāvīsañca ime buddhā ekādasā sabbe buddhā dvādasīsañca mahābuddho piṃsavīsa buddhā niddhesitā buddhabhāvanā. Etena buddhaguṇena tesaṃ dhammeca saṅgheca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāpi vinassantu asesato. တောင်ကျွန်သမ္ဗုဒ္ဓေ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake piṃsasatasahassanti namāmi sirasāmahaṃ. Appakāvarūkaghehaṃ anantādhibuddhajina tesaṃ dhammeca saṅgheca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāpi vinassantu asesato. မြောက်ကျွန်သမ္ဗုဒ္ဓေ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca piṃsasatasahassanti dvādasañca sahassake gaṅgāyaṃ suddhāvālukasone parājetvā mahāphulle namāmi sirasāmahaṃ. Tesaṃ dhammeca saṅgheca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāpi vinassantu asesato. အောင်သမ္ဗုဒ္ဓေ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Sambuddhe aṭṭhavīsati mama kessanti purato yeca buddhā mahātejo mama sīse tiṭṭhati. Dibbatidaṃ mā rakkhantu me jayamaṅgalaṃ ekakaṃ. Sabbepime ca namāmi guṇe appaṭipuggale ariyāni ca sabbesaṃ sāvakāni ca sabbaso. သီဟိုကျွန်သမ္ဗုဒ္ဓေ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Buddhānuṇāmariya susaṅkhare buddhānuṇā suvalāti saṅkhare buddhāriyake paggoḷaka kappake vandāmi te jini rakkha me ahaṃ. ဓမ္မမိတ်ဆွေသူတော်စင်ပေါင်းတို့ ကံပွဲလက်ပွဲစီးပွားရေးတက်စေဖို့လုံးက ဘုရားဂုဏ်တော်ကိုးပါး တရားဂုဏ်တော်ခြောက်ပါး သံဃာဂုဏ်တော်ကိုးပါး သမ္ဗုဒ္ဓေခြောက်ကာရတို့မြတ်ကို နေ့စဉ်မပြတ်ရွတ်ဖတ်ပူဇော်နာယူလေကြပါကုန်လော။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. တရားဂုဏ်တော် ခြောက်ပါး svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. သံဃဂုဏ်တော် ကိုးပါး supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. အရှေ့ကျွန်း သမ္ဗုတေ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca sabbadesā sabbaguṇā sabbasukhā labhantu me. Sāravisāraṃ sarīsasarampiñca buddhamātejā sabbaññutañāṇavaraṃ sabbasatthadu sabbabalaṃ vinassantu asesato. အနောက်ကျွန်း သမ္ဗုတေ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvāvīsañca ime buddhā ekādasā sabbe buddhā dvādasīsañca mahābuddho pañcavīsa buddhā 19-desitā buddhabhāvanā. Etena buddhaguṇena tesaṃ dhamme ca saṅghe ca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. တောင်ကျွန်း သမ္ဗုတေ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasāmahaṃ. Appakāvarūkāgangā anantā nibbutā jinā tesaṃ dhamme ca saṅghe ca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. မြောက်ကျွန်း သမ္ဗုတေ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca pañcasatasahassāni dvādasañca sahassake gaṅgāyaṃ suddhāvālukasuṇṇe parājetvā mahāpure namāmi sirasāmahaṃ. Tesaṃ dhamme ca saṅghe ca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. အောင် သမ္ဗုတေ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Sambuddhe aṭṭhavīsati mama kesati purato pañca buddhā mahātejo mama sīse sīsatati. Dibbātītā maṃ rakkhantu me jayamaṅgalaṃ ekakaṃ. Sabbepime ca namāmi guṇe appaṭipuggale ariyānañca sabbesaṃ sāvakānañca sabbaso. သီဟိုကျွန်း သမ္ဗုတေ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Buddhānuṇāmariya sutaṅkare buddhānuṇā suvarā tisaṅkare buddhā ariyake pakkhullakā kappake vandāmi te jini rakkhaṃ me ahaṃ.